Tunog na siya. Relax lang. Wow. Lalay mo, may. Lutong-lutong yun, sir. Grabe. Okay. Tumunog na, sir. Okay, relax lang. Okay. Okay lang, sir. Inhale. Exhale. Ah. Appeal mo yun, sir? Nabahan at hanggang. Ay, narinig mo yung tunog na yun, sir? Oo. Grabe ram. Sige, hinga muna, sir. Hinga ka. Hingang malalim. Okay. Okay. Okay lang, sir. Okay. Okay na, sir. Kamusta, sir? Parang wala nga akong likod nga po. Gumana to, sir. Okay. Sige, sige.